Acabo de flipar con lo que he visto. He leído una noticia que dice que cada vez más gente compra férulas de descarga por internet sin que un dentista lo supervise. ¿De verdad hemos llegado a este nivel de locura? Mira, las férulas no son un accesorio de Amazon. No todas las bocas son iguales. No todos los bruxismos se tratan de igual. Y lo peor, ponerte una férula sin el diagnóstico ni un seguimiento de un dentista puede destrozarte los dientes, fastidiar la mordida y joderte la mandíbula. Y todo por creer que ahorras un dinero, cuando en realidad lo único que compras. ¿De verdad confías tu boca a una web anónima o prefieres que te la cuide un dentista de carne y hueso? Yo flipo.